Үөһээ Бүлүү улууһугар агро хайысхалаах оскуолалар икки күннээх сүбэ мунньахтара түмүктэннэ. Бу ыытыллыбыт семинарга республика төрдөн биир агро хайысхалаах оскуолаларын үлэһиттэрэ мустан, санаа, уопут атастастылар. Татьяна Потапова салгыыр. Үөһээ Бүлүү улууһугар оҕону оскуола сааһыттан үлэҕэ сыһыаран иитии өссө Михаил Алексеев Далыр оскуолатыгар үлэлиир кэмнэриттэн саҕаламмыта. Оччолорго үгүс оҕо оскуоланы машинист, тракторист уонна да атын тыа хаһаайыстыбатын идэлэрин баһылаабыттарын туоһулуур докумуоннаах бүтэрбиттэрэ. Күн бүгүн агро хайысханы тутуһан улууска сэттэ оскуола үлэлиир. Быйылгы агро оскуолалар республиканскай мунньахтарыгар 17 улуус 41 оскуолатыттан 141 үлэһит кытынна. Күн бастакы аҥарыгар саҥа сүүрээннэри киллэрэн үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлиир Кэнтик, Нам, Тамалакаан оскуолаларыгар сырыттылар. Астынан үс оскуоланы көрдүбүт. Мин чуолаан бу Кэнтик орто оскуолатыгар сырыттым. Сүрдээх үчүгэй кыахтаах, былыргыны барытын тэнитэн аныгыга аҕалбыт сүрдээх үчүгэй оскуола эбит. Манна мин саамай чуолаан биири бэлиэтиибин диэн оттон чап уустартан хаҕаламмыт уус оҕолор баалларын көрдүм. Бу сүбэ мунньах чэрчитинэн иккис төгүлүн ыытыллар республиканскай агро-оскуола бастыҥ уһуйааччыта диэн конкурска 17 учуутал кыттыыны ылан, сөҕүмэр талааннарын көрдөрдүлэр, агро-оскуолалар инники сайдыыларын тула аһаҕас кэпсэтиигэ кытыннылар. Бу 60 агропрофилированная школа республикаҕа улахан суолталаахтар. Ол кинилэр көрдөрүөхтээхтэр. Биһиэхэ үчүгэйдик оҕону үлэҕэ сыһыаран уонна тыа хаһаайыстыбатын специалистарын оҕолору тыа үлэлэригэр үөрэхтэргэ үөрэтиэхтээхтэр. Икки күн устата семинар кыттыылаахтара аһаҕас уруоктары иһиттилэр, төгүрүк остуолларга уопут атастастылар. Түмүккэ Саха сиригэр агро хайысхалаах үөрэхтээһин концепцията диэн ылыныллыахтаах бырайыак барылларын торумнаһан тарҕастылар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.